So iti day nga malem, kidawag ka tumakder tayo amin. Kat alaen tayo kakabsat, dagiti Biblia tayo. Kat lukibon tayo iti sa utiapo. Praise the Lord. Iti 2 Corinthians chapter 12. Pero before we get into that, dito ite pelang mangrugi tayo kakabsat iti 1 Corinthians chapter 1 verse 2 and 3. Hanta yung aliplipatan, lete schedule tayo tunubigat ti Rabi E with Pastor John. Da kay nga single career, umay kay dito kakabsat. May kay tutoy. Sa bali lang DJ adda kay dito yung maka-fellowship ni Pastor John. So single career will be invited to attend, all the professionals. This is not only for the key people in the church, for everyone, because mamatiak nga amin tayo kat key person. You believe that? Okay, 1 Corinthians chapter 1 verse number 3. Verse 2. Unto the church of God which is at Corinth, to them that are sanctified in Christ Jesus, called to be saints, with all that in every place call upon the name of Jesus Christ our Lord, both theirs and ours, grace be unto you, and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. Lumagto tayo kakabsat. 2 Corinthians chapter 1, verses 1 and 2. Paul, an apostle of Jesus Christ, by the will of God, and Timothy, our brother, unto the church of God which is at Corinth, with all the saints which are in all Achaia, grace be to you. Anat nakita yung nga naulit nga kablaaw ni Apostol Pablo. Dayjay. Antay di Galatians kakabsat, chapter 1, verse 2 and 3. Okay, Galatians 1, 2 and 3. And all the brethren which are with me unto the churches of Galatia, grace be to you. Tika na yun tayo lang ibagbagan no kwakit. Diba? Idi dati nga makimismisa kayo anat, ibagayo naman pastay misa no kwakit. Well, dapat datayo kat grace be with you. Parabor. Dito ito pa nagsisina tayo ito no damdama, kat let us pray that everyone will receive grace. Okay? To Ephesians, kabsat, chapter 1, verses 1 and 2. Paul, an apostle of Jesus Christ by the will of God, to the saints which are at Ephesus, and to the faithful in Christ Jesus, grace be to you, and peace from our God our Father, and from the Lord Jesus Christ. Hanta yung akitaan amin ng kakapsat. Nasisita nga itang malem, itang oras as church, kat maawatan kan makita tayo kakapsat, iti role kan panggep ti Apo jay makungkuna nga grace. Grace ko na tayo man amin. Anat Ilocano ti grace. Well, anya iti i-apply ti Apo nga parabor. Kumararag tayo. Apo Diyos, umay kami ken ka. Iti daytoy Apo nga oras. No awan ka, awan maaramidan mi Apo. No kitamit bagbagi mi Apo Diyos, kat awan iti magangganab na. Ngam no kumita kami ken ka Apo, dakkel iti magudilan. Iso nga iti daytoy Apo nga oras, hamman nga first time nga mga ganmi, digito'y Apo nga bambanag ng ti panakaulit-ulit na, kat maipalpalagip ng runa ti linawas Apo nga panangsangumi, dagiti ado nga karit ti panagbiag, kat kanayon nga maipaganat-gat, kan maipasagupsup kada kami, nga hanmi, nga bukbukudan, iti aramid mi, no di kat adda ti parabor mo Apo nga nawadwad. So, tulungan nak Apo nga makisao kadagiti anak mo, ti HBBC, diti main sanctuary kan kadagiti amin nga dati live stream kan Zoom. Tapnon babaan iti adipon mo, danunem kadi, dagitoy nga kakabsat, babaan Apo dati nga mensahe. In Jesus' name we pray, Amen. Tumugaw tayo kakabsat. Sino kada kayo ti kadawyan mausaryo DJ balikas nga by God's grace. Oyan. Kadigiti amin na plano, panggap, anat ko natin no kwa? By God's grace. No, adamot digitay blessings tayo,
Kat adda makasarsaritam, anat ko natin no kwa, kung nadagat, uy, parang unay ka, nagmayat deti sitwasyon mo sigaw. Blessed ka, anat ko nam kanyada, para burlang ti apo, di gito. So, dayjay nga panang isao tayo kakabsat, kat saan laeng gaputa, na ipasagapsap kada tayo gaputa si bibigbig tayo, nganuhan nga gaputi apo, haawan maaramidan tayo. Dadete ka na yung tinga ibagbaga. We are what we are, not because we are good enough or smart enough, but because God is gracious. No siya sinutay man itakathan nga gapo iti bukod te nga kinalaing, laeng. No di kat gapo ti apo na parabor unay. So, idanon ko kada kayo kakabsat ti Paulo deti mensahe, what God's grace supplies. Itay lawas na itay at impose ko nga may isang quotation nga kunana kat the demands of life may be great, but God's supply of grace is greater. Sabihin nga natin lahat, the demands of life may be great, but God's supply of grace is greater. Demand and supply. Dahil tamamot kakabsat, iti duwala ang ingredients ti negosyo. Demand and supply. When there is supply, when the supply is high and the demand is low, price will go down. When the demand is high and supply is high, normal price. But when the demand is high and supply is low, the price is very high. Di ngamin? No adot gumatang ti ikan, ngem na dawul ti baybay, nangina iti yellowfin. Di ngamin kakabsat? Ngem apay nga ta deto bagas. Ingina da gumamot, aya. Di ngamin? Kasi data ti biyag iti Asian countries, Southeast Asian kat bagas kakabsat, mabalintay nga rod mo ti mga ng awang bagas mat. Di nga ming kakabsat? So nga ngumato ka mumamot ti presyo iti bagas kakabsat. Anyway, so no iti demands ti panagbiag kat digiti pressure tayo, digiti responsibilidad tayo, digiti kailangan nga asikaswan tayo. Wano kailangan nga ayusan tayo, aramiden tayo, lipasan tayo ti makalawas. Kat demand ti kayat nga sawon dayjay. Kakabsat, kayat kung ipalagip kada kaitat nga malem, nga ti parabor ti apo makaanay. Tapnon ti kasta kat mabalinan tayo nga mapagbaligyan ken maaramid amin dagitoy nga banbanag nga di mainsa saan. Hanlaeng nga jay, bukod mo nga kabailan, ngam ti parabor ti apo will do the rest that you cannot do. So iti dayti nga malem kakabsat, i-share ko kada kayo what God's grace supply. Tapnon ti kasta mabalin tayo mat nga claimon iti apo. Digito'y kakabsat nga isupply na iti biyag tayo. Number 1, God supplies strength. Who among of you today needs strength? Physical strength, mental strength, emotional strength, inner strength. Amin tayo kakabsat, kasapulan tayo dito pigsa. Iso ti capital tayo, ti panagbiag. Kasano nga rod nga agtrabaho ka, no awam mo ti strength mo. Kasano nga rod nga solbaram, digiti problema, no kaslang kumati arig, nagat at text king ka, digiti katransak mo, no, digiti tattao nga involved iti trabaho, kasla mo pa'y kahit nga lukatan, kasi hamo kayat nga maamuan, baka problema man dito ibaganan. Wano, anamang nga ta dito nga dadagsunan. Hello? So kaslang hamo pa'y kayan nga sangwan, harapan, digiti nga banagan kabsat. Have you been to that point of your life? Talaga nga ma-burn out tayo mat kakabsat. Ngem, iti daytoy nga gundaway, especially kada kayo nga agbasbasa, mangrugitong bigat. Tama?
High school, October 5. Excited na ba kayo? Mga estudyante, are you excited? Teachers, are you excited? Diyan po, mangrugay kayo, bigat mo tayo. October 5. Hanggang tumakabay ka na. Oo. Are you excited, Tita Daisy? Ha? Wow. Burden na yan, dadakkel. And by the way, today is nakikiisa tayo sa pagkilala ng lahat ng mga guro at mga teachers both here and around the world. Happy Teachers Day. Iti may isa nga gundaway kat nakita mi digijay teachers nga mapan agi deliver ti modules kuno mapan agi pan iti digite materials ka digiti pampamilya aglugan da kakabsat iti rakit di karayan di da bintar. Ano nga barangay di jayan? Nalipatak ba ikid din? Ha? Uwa? Basta DJ kakabsat kat aglugan dati karayan. Ay, aglugan karayan. Tawidan da DJ karayan kakabsat. Kitam ti sakripisyo di gito'y may mestra aya. Isong mamatiak nga uray kasto'y nga lockdown kat work from home kas na rigrigat. Kas na rigrigat kakabsat. Isong our teachers deserve our prayer. They need our prayer. Kat kitantay tumot kakabsat no kasano ti mabalin nga panangikararag digito'y teachers. So happy Teachers Day kada kayo amin nga memestra ken memestro. Kat sapay kumatahang kay mauawanan iti strength. Deto'y lesson tayo. God supplies strength. Deta ti need you ita strength. Ammo kakabsat need tayo amin deta. 2 Corinthians chapter 12 verse number 9. 2 Corinthians chapter 12 verse number 9. The Bible says, "And he said unto me, My grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Most gladly therefore will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me." So acknowledgein tayo, aklunan tayo kakabsat, nga kasapulan tayo dito strength nga gaputi apo. Every father needs strength. Binigat nga agriing, masapa, mapanagubra, mapanagbirok, iti pagbiag. Nagitinanang kastamet, badangan na ti ama nga agbirok, iti pagbiag. Malaksid deta, dagiti aramid, trabaho ti unag ti pagtaengan, naruway kung nagkaado. Iso nga sa loob ng tahanan, tulong-tulungan. Awan, day jem ako na nga, sika na haan. Tulungan. Lahat napapagod sa loob ng bahay. Ni tatang mabannog, ni nanang mabannog, uray ubing mabannog, so papada nga mabannog. So nga, nukas di amin tirason tayo, awan makaubran. So nga, titinulong tayo latan kakabsat. Helping all together. Tapnon ti kastag at nasayaat iti panaka tratar dagiti aramid iti uneg ti pagtaengan. But we need strength. Physical strength, inner strength, turud, pigsa ti pakinakem, nga mangsaranget manen ti baro nga lawas, kakabsat. Amen? Life goes on Ha, nga kunada, anat life goes on. Uray dim kayat kat, life goes on. So, you cannot escape reality. So nga masapul tayo ti strength, naggapo iti apo. But God's grace supplies strength. Number 2, God's grace supplies wisdom. Wisdom. Amen? When? Wisdom is the capacity to make right judgment based on knowledge and fear of God. DJ, makapanggedeng tayo ti usto nga desisyon, apagiso nga desisyon. Base ka DJ knowledge tayo ken DJ panagbuteng tayo iti apo. Not all the time nga ada wisdom tayo. Ngem all the time masapol tayo ti heavenly wisdom. The Bible says in James chapter 1 verse 5, "If any of you lack wisdom, let him ask of God, which giveth to all men liberally and upbraideth not, and it shall be given him." So noan niya DJ kasapulang nga wisdom in relation kadeta aramid mo, deta biag mo, deta desisyon nga sangsangwem, kadeta matter at hand ka nga makungkuna kakabsat, ti apo adda na maitutup nga wisdom para iti dayta.
ket dawatom ken kuana. Dawatom iti Apo. Ask it from God. Ket I had a lesson I shared how to have the wisdom of the Lord. Ti muna, dawatom ken Apo Dios. Ti maysa nga mai-advise ko pay kabsat may panggap deti wisdom nga isupply ti Apo ket kuan. Siyempre no, dinawat mo iti Apo, adawagas ti Apo nga mangted iti wisdom kakabsat. So nga, ti maysa nga may advice ko ket kuan. So day bagbagak itat tayo. No ti rabi ipangalala yu turog, agdingeg kay ti audio Bible. Uri deta lang Book of Proverbs. At da Ilocano nga han na accurate nga min han nga ibagaklatan ka sa publicly tapno di kas tagat mabalin yung nga dinggen ngam han na kahit nasawen nga isulatan. Ngam adda Ilocano nga kwa audio Bible. Ngam haan accurate ti translation na manipo di King James. Ngam napyalaeng nga pagdinggan yun ang nuro nakakabsat no kay kahit ti Ilocano. Ket dati nga parents mabalin nga pa ikwayo ka digiti anak sa pulong man tay baga ni pastor anak ko ang paypayso adda brad adda i-plain Ilocano nga kwa audio Bible ang paiduma kakabsat nog dingding ka di Book of Proverbs imbes nga dete mapangka makiinom nga kaslang pangikikat mo banog may mayat de nga pangikat banog te nagapo ka kumataltalon sigit-sigot mo uno nag-tricycle ka uno na pang ka nagkarpentero, kat intugo mo nga medyo inyon nat day sakam nga medyo kwa. Anak ko i-play man dito, baga ni Pastor nga Ilocano Book of Proverbs. Isu ti pangikat mo, banog mo, kabsat, nagmayat. Padasan nyo to, mai-recommend ko. Kasi adda digit yung mga gamket, basta kakabsat, da kayo ito tag-testimonyon, hanasyak ti mangibagan. Basta i-challenge kailan. Pag-ikat yut banog yu, hanga di inom ti pag-ikat banog. Hanga mo ibagbaga nga, may sala nga bo, ti pag-ikat banog, haan ka kapsat. Jay sa uti apo ti may mayat nga, may infuse king ka. Hanga jay ingel ti arak ti dapat may infuse king ka, jay virtud ti sa uti apo ti dapat may infuse ka da tayo. Amman ka kapsat. Well, padasan yun to. Amen? Amen pa, mga amen? Try yun to no, rabi. Padasan to rabi kakabsat. Paikwayo di anak yo. Amuda di jay. Ilocano. Proverbs Ilocano. Dagiti proverbio. Kunana. Lakay di nagbasa ka. Dagiti proverbio. Kunana. So, rugyanan nan. Apo, nagmayat nga dinggan. Kasi very common sense. Digiti ibagbaga na. Kamay mayat. So, babaan di pa nagdingag mo ti apo kakabsat kat kuldingan na ka. Ije ngagtrabaho. Ti apo ti pusom, tapnon ti kastagat kwa, makasursuro ka kadigiti sirib nga nainlangitan. Number 3, what God's grace supply. Number 3, resources. Anak ka na sa unti resources, digiti kasapulam nga materyales, kasapulam nga kwarta, kasapulam nga banag, tapno ma-accomplish mo ti anyaman na panggap, uno maisabot, digiti amin na pagkasapulan. Resources. Kat deta ti masapul tayo kakabsat ti inaldaw, resources. Kat kunana dito 2 Corinthians chapter 9 verse 8. God is able to make all grace abound toward you, that ye always having all sufficiency in all things, pagbalin na kanganaan anay, kadagiti amin na banag, may abound tapnon aglapusanan kati amin nga nasayaat nga aramid. Resources. Sino kadagiti makasapul ti resources ita kakabsat? Yeah, mabaling nga ti kailangan nga resources ket pang online. Kati apo Lord kunam, klamareken ka. Amen? Nangruna kadagiti teachers, adamat lang amin laptop yung teachers. Amen? Kati apo kunam, Lord, I need these resources. Ada pala supply yung ti bond paper nga pag-iprintan ti modules. Oh Lord, resources. Amen, mga kapatid. Amuyo idi mangrugrugi da Pastor John dito ministry kakabsat ket ti apo so nga kwa ti apo latat kinit kita da nga kwa nang supply ti resources. Manuti monthly allowance yu idi pa? Idi mangrugrugi kay dito? 300 pesos. Kasano kakabsat nga nabinnat da jay 300 pesos a month. Nga dadwa nga lalaki nga anak.
Kat naisakad iti panagbiag ti pamilya, kan iti trabaho iti Apo with 300 pesos a month. Amuyo, nakaskas daaw ti wagas ti Apo no maipanggap ti resources, jay grace na, nakaskas daaw ti wagas na nga mangisabot, dagita nga kasapulam nga resources. Ti amo ni Mama idi, baklatan ma, ti amo ni Mama idi, ti wagas ti Apo nga mang supply ti needs me, kat deti raffle draw. Sino kada kay tinangabagan ti raffle draw? At yan ta 5 sisters idi, uso kada bombo radyo. Aging kata ta bombo radyo da pila raffle draw na. Ngam uso ta 5 sisters idi. Ngano da maurnong mo adadete kaslang sasye. Kiupon. Ngam sasye sa ide sasye. Ikabil mo yan ti kwa. Yan ti sobre. Pamudinagan mo. Drop in drop boxes per DTI permit number series of 2001. Oh, di ba? So, kabil mo dyan, ni Mama kano ide, kararag. At one time kakabsat, gaputa, kaskas di nga ti paglutuan da ide kat dalikan. Kat may sungrod samot aming nga bislagan kakabsat. Pati bislak nga pagbaot da kami may isungrodin. So, adda iti raffle draw dita 5 sisters nga dete paglutuan. Ate Stove kakabsat. So, nagkarkararag ni Mamang ko na Apo, ammom ti kasapulan mi. Dahituyin Apo, ti kasapulan mi. Resources. Nagpirpirmang kakabsat. Nagikabil ti sobren, napanan. Kat istoryana nga iti may nga malam. Kat mabunutan kakabsat. Kunana kinipapakano. Kitam di gito ita inak kita anje ing kararag ko kunana. Nang namnama kakabsat ni Mama. Nang namnama nga awan dua-dua. Nga isot ti ited ti Apo nga resources da nga paglutuan. Ta isot amuna nga parabor nga wagas ti Apo. Napan kakabsat. Kat Apo karkararag na. Amom di pa nagkararag ni Mami di makibukboksing ni Kodete kas lang hamagkid di nga nagsa-sign of the cross ni Mangum. O medyo ni hamkid nga kas ni Mama ngam tay talaga nga very intense. Ti kaungan na Apo, mabunutan. Agmilagro ka Apo. Iturong mo ti ima na nga mapidot na DJ Maysa nga intinag ko. Amom no rigat kat rigat ti panagbiag ka kabsat. Hammo maikat nga talaga nga kasjay. Nga uray weteng Apo, mabunot ko matinumero. Kasi isot amom nga wagas nga panang sabot ti Apo de resources. So, idi binunot dan kakabsat. Kat nagawid iso na nga nalpay. Nga kalada pa nagsakit jerik na iti Apo nga payapo. Dayjay nga nabunot kat adda istob na dijay. Amom nga awan istob, may ape nga hangada kami. Sometimes we think nga digijay wagas ti Apo kat according dayjay expectation tayo. Ngam nagawid dito eh. Kahit kuna ni Papa, apay naliday ka. Awan naganap, ti kararag ko kunana. Kakabsat. Kat permit liday na, kaladete permi nga napaay kakabsat. Te ko na ako, amom no narigat, ti panagbiag nga talaga. Siyempre, kakaiso na di kita, agad talaga, agalisto ka talaga, no kakadjay. Hana babayag ka na ni Papa. Ala, adda sa bali nga wagas nga panang sabot ti Apo, dagiti needs tayo, gananos ka. Hana mabayag, adda nang ted, ni Tita Romana. Ni Tita Romana, if you're watching, praise God, dadya Hawaii, nang ted kakabsat. Kat imanay nga inggatang dat stove. Oh, di, Apo, dapan datlawag nga sigo, den kakabsat. Adda akdeta, ubi nga kide. Nag-tricycle kami, di tricycle ni Pastor John. Nalipatag di nga istoro ng nagparking dagat tirag-ragsak ni Papa nga gimbatang jay stove. So simmang put dang kakabsat. Ngum di da mausar. Ompe gasol na. Awang gasol na kakabsat. Ngum naragsak dan kat kunada Apo, thank you. Dada stovan ang impact ni da pelang.
Naguruuray damanan ti parabor ti Apo, resources. Idi kuang kakabsat, at damanan kabsat nga ng third. So, igatangan dat gasol. Apo, permi nga mayat ti paklik ni mama. Dahil talaga nga. Di ba kabsat, da kayo nga napadas na nga puro daldalikan? Rigat, no adakas jay mong kat ma-appreciate mo pati so nga, di gito anak, di kita ti dapat maawatan niyo. Nga talaga. Tatakat click instant amin ng paistoryayo. Hanga deti tapno lagi pun tinaglabas nga ladladingit yung tapno ma-appreciaryo di kasasaad mo. Paistoryayo ka digiti naganak yo. Naganas ti agdingeg. Digita nga istorya tinaglabas nga rigat. Tapnon adada nga ma-appreciate mo di kinasayaat ti kasasaad mo iti agdama. Amang kakabsat. So day jayan. Oh, di kuang kakabsat mapagalba deti di pastoral house ide. Deti likod. Kat kadagtudo, agububo, amin nga digiti dadakil nga kuha, maikaw amin. As jay, di ko ang kakabsat kat napagalba mo ten. Kat no agtudon, kung kuna ni mama ide, Apo, pigsam! Sige, Apo, pigsam! Nagganas kat ti awa nagubo na nga balayan. Labig kami, hindi tata, labig nga buta-butaw. Buta-butaw. Hindi nagsasaipan na katagtutod. Ubingak amin, naimatangak di gijay. Dakay tinang ikabil tata. Isong amuyo no resources, deti resources ta ita. Di tayo lanam na mga nakastoy mo ti resources nga ito ti Apo ti HBBC kakabsat. Kadita, deti kadakkel ti ministry tayo, masabot nan. Ured dakay dita Australia, dakay nagbuybuyat abroad, ay, awang kastoy nga pintas sayaat iti HBBCED damdamo kakabsat. So nga, praise God for His grace. Resources. Tapno maaramid tayo digiti good works. Amen? At tutungtong kami idirabi pagsasarita kami kakabsat digiti luglugan dito ide. Paunay kat ti anos ni pastor jo nagbiyahe kakabsat di nga lugan. Kat tattagong kunak no magalugan ka kadeta Starex, uno DJ lugan da nga CRB. Kat aglugan ka pela kas jay kat hanga dete hamo kayat ti agsublin ti rigat ngem no mabalbalin haanan. Inanusan latta kakabsat. Ta isumot tinted ti Apo nga resources. O idikwan ng ti Apot na pimpintas nga lugan another resources. O, resources upon resources, kat maaramat nga para iti ministry. So, ano kitkidak deti situation ita, kada kami nga agpada nga pastor, kat wala ka na nga hanapin talagang Lord, thank you. But because of the generosity of God's people, the resources kat talagang nakaskas daaw kakapsat ti Apo. Iso nga, deta ti parabor, nga makuna. Di ba kakapsat, nagmayat nga pag-iistoryaan di gito, rumabiin, kakabsat. So, intay number 4. What God's grace supply? Direction. Apo anati aramidek. Yes, God will supply direction. Proverbs 3, 5, and 6, the Bible says, Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. Ano, bagbigam ti Apo kat isuntot mangiturong dagiti daldalan mo. Direction. What a blessing. So, hante kailangan kakabsat nga dete madanagan, wano kas lang mapulkukan, bagam natan Apo, limitado ti panakaawat kung may panggap ti panagbiag, iso nga ikanak Apo ti direksyon, idirect mo Apo dagiti addang ko. We are praying for Brother MD. Ti panangi direct ti Apo dagiti steps na. Kat liplipas na te anate naudi nga in exam mo. Ha? Physical di jayan. Physical medical. Awang kami nag-push up kada nagtaray-taray. Agbiyahe ka madamdama. So, kita nyo di panangilasat ti Apo aya? Nag-exam ti neuro. Every time nga mapan, umaik pakararag. Dawat na te kasla paikwa na nga
Pastor, please help me claim God's grace. Nag-neuro exam, half day nga naka-squat, awa nagtalyaw-talyaw, agan answer. Kat adadahan na nakapasaya. Adadahan na, 80-40 na nakapasa. By God's grace nakapasa. Kat, praise the Lord, turturong ti Apo, dagiti tattaw nga kasapulan na nga mamit, tapno maiayos nga nasayaan. So, let's continue to pray for God's direction. Ni Brother MD. Dagiti da dumapay nga aplikante tayo nga young people. No? We are praying for you nang runagan Pastor June. Ta iso ti adadang aramidan na kakabsat. So nga update ang dakamlat ta. Tapnon may update ko ni Pastor June ket mairagpin na kay iti karkararag. Number 5, help. God's grace will supply help. Tulong. Tulong nga masapol. Okay? The Hebrews 4 kunana that we might find grace to help in time of need. God's grace supplies help. So what help do you need? Inka ijay trono iti parabor ket dawatem iti Apo. Number 6, peace of mind and heart. Deta nga parabor, peace of mind and heart. Oh, nagkararag ka, the peace of God which passeth all understanding shall keep your heart and mind through Christ Jesus. Ada ka di mang burburi-bur king ka ita. Ada ka di mang disturbar ta panunot mo nga dadagsen. Wano problema iti dayti nga agdama. Katiyapo ket kunam Lord, i-commit ko king ka dagito nga pakaringgurak, my cares in this life, casting all your cares upon Him, for He careth for you. Ket tiyapo ikan nakatitalged. Tapnon ti kasta ket sangwem ti panagbiag nga positibo ka, napnuan kat inanama, ket adative kero tayo. Number 7, capability to minister. Tulungan na tayo ti Apo nga maaramid tayo, dagiti anong tayo nga panagserbi, nang runa iti church, ti trabaho na, ti pamilya tayo. So, dahiti nga lawas kat kaslatay lang tumapog manan, we will launch out into the deep. Amen? Hintay manan nagtrabaho. Amen? Hintay manan ka dagiti kanya-kanya nga pagubraan, pag-iskwelaan, ayan kagayam sobrang ti pag-iskwelaan, ag-iskwela, kanda dumapay kakabsat nga anong kan aramid iti panagbiag. Umasidagtay iti Apo kakabsat because God supplies capability, the ability to minister. Oo. The Lord will enable us to minister. Praise God for that. Oo. So, dito kakabsat 7, kat iyawid tayo nga i-meditate tayo, kat sapay kumakakabsat mabalin tayo tumot nga istoryaan ti kadakkel ken kinaimbag iti parabor iti Apo. Amen? Ado dagiti parikot nga Apo una yun. Kung kuna tayo absat i-commit tayo ti Apo.